khumchangai thono phaidi chung khole kanna hapingo berai laina haping ketani khumchang gobar bok chakchang haping ketani khumchang gobar bok chakchang Jeng kholi kanna hapingo berai laina haping ketani khumchang gobar bok chakchang haping ketani khumchang gobar bok chakchang Jeng kholi kanna hapingo berai laina haping ketani khumchang gobar bok chakchang haping ketani khumchang gobar bok chakchang
bosano mutanga bag coba kota abu bagara lugu chalai dala mate hi mai man the nari na phaiga lugu chalai dala mate hi mai man the nari na phaiga sin ham tu sum thang ja kha Bhani bhai bhumul kumakha sin ham tu sum thang ja kha Bhani bhai bhumul kumakha Bagara se hanati manai gini tikambai yoma masina Bagara se hanati manai gini tikambai yoma masina Hani basano mutanga bag Sono job lekha ache din go lekha sono job lekha ache din go lekha Sin shakele zakha sin bogza de kamka Sin shakele zakha sin bogza de kamka Tamajoraba kai sopata borok no borok loglaya borok no naine se borok sathoke borok harsina borok once good night Hani tong hani irimanaya Hakani borono izomanaika Hani tong hani irimanaya Hakani borono izomanaika Nishabonaika nishiganoka Nishabonaika nishiganoka Alishoy mania Alishoy mania Chunte bonito la dunya chunte bono kiriya Chunte bonito la dunya chunte bono kiriya Hani bashano mutalabad Hani bashano mutalabad Hani bashano mutalabad Tui phangba ADCO direct fan ungna kok borok no elembago titsona siebino sokomorna Chini china no chongna nibag chini yago no pandesina Chini china no chongna nibag chini yago no pandesina Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai Hani basano kiyong nabag soba kota abu bagara Hani basano kiyong nabag soba kota abu bagara Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai Ulake jadi ulake papi chung abono burdinai
kemaka otong kok sakomra biang ni phaika asut nasle mura tang kemaka otong kok sakomra biang ni phaika asut nasle mura Hansa kemaka coba mau kemaka Koita kemaka Hamza mau kemaka Hansa kemaka coba mau kemaka Koita kemaka Hamza mau kemaka Nasle muno betharnai hamjang makhabai Sailor no mecenai samudang mabai Nasle muno betharnai hamjang makhabai Sailor no mecenai samudang mabai Chaisung no mecenai palbai tomabai Kami kogno bagla pohor deporma daksa tai sekang deporma no kemaka yang phaibar phaim bagai no koyu Koita kemaka pohor deporma bai sekang deporma Musumano betharnai putu khalaila Kena nobo mecenai khabai khahanlai Musumano betharnai putu khalaila Kena nobo mecenai khabai khahanlai Tongkok sakhak tubuh pilai kabai kabagla Biar nobo mecenai coba curulai Tongkok sakhak tubuh pilai kabai kabagla Biar nobo mecenai coba curulai Hansa kemaka coba mung kemaka Koita kemaka Hamza mung kemaka Hansa kemaka coba mau kemaka Koita kemaka Hamza mau kemaka Tangdi kemaka Otong kok sakhra Biang ni phaika asur nasle mungra Tangdi kemaka Otong kok sakhra Biang ni phaika asur nasle mungra